i wykonanie, proszę Państwa. Posłuchajmy. Dalej pozostajemy w klimacie jesieni. Jeszcze jedno pandum, ale tym razem pisane rymem okalającym. Jesienne pandum. Kiedy do nas przyjdziesz, proszę Cię, przyjdź złota. Roziskrzona rosą jak rześki poranek, a ja jak wrześniowy, stęskniony kochanek, zaczekam na Ciebie przy przydrożnych płotach. Roziskrzona rosą jak rześki poranek, nić babiego lata wokół skip omotasz. Zaczekam na Ciebie przy przydrożnych płotach, tak jak szmaragdowy letni kurdymanek. Nić babiego lata wokół skip omotasz. Ona już po zbiorach czekają na zmianę. Tak jak szmaragdowy letni kurdymanek. Zapytam przekornie, już to puka, kto to mi? Pola już po zbiorach czekają na zmianę. Opasły w spichlerzach uchylone wrota. Zapytam przekornie, już to puka, kto to mi? Aby ci otworzyć przybył wrót nadzorny. Opasły w spichlerzach uchylone wrota. A ja, jak wrześniowy, stęskniony, kochany. Aby Ci otworzyć przy tym wrotnym stanie, kiedy do nas przyjdziesz. Proszę Cię, przyjdź złota. A teraz, Szanowni Państwo, wiersz, który stał się piosenką, tak przez przypadek troszeczkę, bo ja go napisałem już dosyć dawno, nawet był wyróżniony na Jednopiską w Warszawie Ogólnopolskiej. A później zauważyłem, że można go zaśpiewać do znanej melodii turystycznej piosenki, którą skomponował Andrzej, ale Mróz, autor wielu piosenek turystycznych, którą melodię znam już odkąd się zacząłem uczyć na gitarze. Z tym, że ja się oczywiście dalej uczę na gitarze grać, żeby nie było wątpliwości. Tytuł Jesienne Anioły. I teraz Andrzej też to pomoże. Chodzi na drzewa i u góry. Już bardzo wolno rosną trawy, jakże stosownie do tej pory. Lecz ciemno złote i wciąż na błoci szukają jeszcze czegoś pszczoły. Skądu ich tyle jest dobroci? A może one to anioły? Skądu ich tyle jest dobroci? A może one to anioły? To jednak prawda być nie może, bo nie latają, kiedy pada. Jeśli szaruga jest na dworze, pewnie aniołom nie wypada. Jakże stosownie do tej pory biegną też nasze ludzkie sprawy. Gdy jesień chodzi na ugory, swoim złoceniem mrozą wady. Jesień chodzi na ugory, swoim złoceniem mrozą wady.